Horas madi hita saluhutna. Adorang somarsaur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame nasiad debata amata dohot sian tuhata Yesus Kristus. Amin. Hata nitu hata nagabe turpu jamita di partangiangan pasion di tikion. Jala nagabe turpu epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus manang turpu epistel di Jumat Agung tanggal 15 April 2022 tersurat do di Heber 4 ayat 14 sahatu 16 songonom ma didok ope di bahen naung adong dihita situani malim nabulun naung manurusi akka banua gijangi ima Yesus anak ni dibata gomosma tatiup naung tapar hatopoti ai naung adong do dihita situani malim natarbahen dongan makilala diakka hagaleotta tung natarujud do ibana dina saluhut songok kita alai damar dosa atong marhiras niroha mahita maddapoton habangsa para sia-sian asa tajalo taluk niroha jala asa dapot asin niroha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna ido sahakna donga sa porsiaon tongon mengadupi akka parukilot do halak Kristen ujui. Songon halak Kristen Yahudi na adong di Roma alani haporsiaonna. Ima parukilan na rosian akka na makasuguhon na sida. Jadupi na sida do akka tekanan secara sosial, dohot akka tekanan secara fisik. Jala dampak ni parukiloni gabe lampagalehod doi tuha porsiaun nasida. Jala adong gotong debasyan nasida natarela gabe manadikon Kristus. Marnida namasai disosohon panurat Heberodo asa gomosma ditiup naung pinar hatopok nai ima haporsiaon tutuhani. Ala adong do situani malim nabulun manang imam besar agung naung manurusi akka banua gijang ima Yesus anak didebata nadau sumurung sian akka malim nadipadan narobi. Donga sa porsiaon taringot tu hajongjongan dohot ulaun ni malim di tonga-tongan ni bangso ni dibata dibibiltai lumobi di perjanjian lama takas do di patorang disi ia ulaun ni malim ima manguluhon manang memimpin ibadah ni bangsoi di bagas joro. Selain memimpin ibadah, tugas para imam juga mencakup mempersembahkan korban-korban kepada Allah. Seperti dalam Imamat 9. Kemudian mengajarkan hukum Taurat kepada umat. Seperti Ulangan 33 ayat 10. Kemudian berdoa dan mengucapkan berkat. Seperti pada Bilangan 6 ayat 22 sampai 27. Singkatnya, imam berfungsi dan bertugas sebagai perantara umat kepada Allah dalam memanjatkan doa serta permohonan dan juga sebagai perantara Allah kepada umat dalam menyampaikan firman, pengampunan, dan ucapan berkat. Songonima hajongjongan dohot ulaun ni sahalak malim di padan narubi.
ikon melalui malim do bangsoi lau pasahaton akapilian doho pangiduanna tu debata. Donga sa porsiaon diturpukon dipabotohod do hasurungan ni hamalimon ni Tuhatta Yesus sian akamalim na di padan narubii. Mulu akamalim na di padan narubi tak pola sudat gabe perantara atip pe soikod dihilala nasida akka pakiralaan di donganna. Jala pakkubasion na pe terbatas do olak ni inganan nabadia na di joroido. Alai yang gositua ni malim na bulun ima Tuhatta Yesus nunga di bolu sibana inganan nabadia situtu ima banua bijangi jalesianido harorona. Dakkola ni dohok do situa ni malim na buluni ima Tuhan Yesus dohok do makilala akah galiota songon nanidok nanaking diturpukon ay naw ngadong do dihita situa ni malim natarbahedongan makilala diakka hagaliota. Jadi dakkola perantara sabing hamalimon ni Tuhatta Yesusi alai nung ngadohot ibana makilala akka hagaliotai. Yesus telah turut merasakan kelemahan-kelemahan kita. Jadi molo marukil akana porsiai Yesus peheado marukil. Ima rupaning babua nadihilala do hagaliotai. Molo habok rohata Yesus peheado marhabok ni roha. Songon nataingot di parmodeng ni si Lazarus di Yohanes 10 sada ayat 25. Songon idotong nang dinatarujuk kita. Yesus peheado tarujun. Ala itu tu dada alani na merdosa uban na tarujun ibana. Jadi Tuhatta Yesusi ibana do situan ni malim na bulun di tonga-tonga ni nguluta. Na tarbay dongan makilala dia kagaliota. Lumobima hagaliota alani dosai. Donga sa porsiaon songon situan ni malim ibana nang makilala hagaliota alani dosai dada biru-biru di pelehut tu debata. Songon napi natu paniaka malim di padan narubi. Alai diri nasa diri do di pelehut tu debata bahen pardamiata dohot panubusiota alani dosai. Songon ima belgani holong ni rohani Tuhattai. Dakkola simpatik sabing ibana marnida dohok makilala hagaliotai. Alai ibana sadiri rade gabe pelian pardengganata tu dibata. Dia sendiri telah menjadi korban pendamaian dan penebusan akan dosa-dosa kita. Imana jupak kita disitaon ni Yesus disilangi. Marhite sitaonon nai nunga dipatuduhon naung dohot Tuhatta Yesusi makilala hagaliotai lungobi hagaliotta ala indusai jala marhite naung hilalana hagaliotai bebetalu dohita jupangan asin rohana. Dia ma asin rohanai ima asin rohana na mangalehon haluaon dohot hanguluatta. Molo-olo Tuhattai gabedonga makilala dia kahagaliotai nuaing bohado hita. Bohado hita di tonga-tonga niya kaparukilon na mungkin sedang taadupi nuaing. Dohok bohado hita dia kaparukilon na tatagam adupat tadupi tujulo. Tagamod dope morot hapor siyauta siat Tuhani. Manang tagamod dope gabi madaw hita siat Tuhani. Bohape romang ni hagaleon
doho borak ni parukilon na tadupi. Bohape rengen ya kasahit ni pamatang. Bohape pojok ni pikiran. Ala nina memikirhon akan arikot dingulu siapari. Hatan itu hatta ditikion madok tu hita sudi. Gomosma tatiup jala tahaposi naung tapar hatopoti. Ima tu hatta Jesus. Ai ibana do situani malim di hita. Naung manurusi banua gijang. Naung makilala hagaliota. Jala naung patalupok kita. Majalo asin rohanai. Amin. Martangiang mahita. Moliate ma ali Tuhan di hatam nauk kubigihami. Pargugui jala urupi mahami. Asa totong gomos marsitiu patuho. Jala totong marsihot haporsiaw doho pakrimon nami holat tuho. Mar hite-hite Tuhan Yesus martangiak kami. Amin.